Bak droeneuh. Bak lôn? Oh. Ganteng droe keuh. Nyoe ganteng kan? Ah, teuingat lôn sang leubeh ganteng uroe nyoe. Ganteng, oh. Ya. Tulonglah sigohlom geupeujamé ureueng droeneuh. Tulông, tulông, dan tulông sangat. Nyoe teungoh neupeukosong. Nyang teungoh tolong dikosongkan. Ha? Nyoe payah terpaksa payah taulurkan watèe meunyoe lagèe nyoe. Payah taulurkan watèe karena memang han geubi. Ya. Kamoe meusalah ngon ureueng nyang memberikan izin. Jadi meunyoe kamoe bersalah, kamoe harus cok konsekuensi nyang hana göt enteuk. Hai han geubi lé meu'en, hana mangat enteuk. Hai na mangat, biar tilok-tilok mandum nyoe. Tulonglah, tulong. Ya. Ya. Ah, meunyoe na neugeuti sampéng, maksud na ureueng agam. Hai bang, ureueng agam pedih. Ya, tulông neubri dakwah bacut, neubri dakwah bacut, neubri dakwah bacut mangat geujak aju, ya, supaya bisa geupeujamé. Bang Sabirin. Yes. Bang Sabirin. Ya, ya. Preh jamé. Preh jamé. Ini kata preh apa? Preh jamé. Bang Sabirin baru saja mengeluarkan album, betul? Ya. Dari Gita Production. Judulnya Preh Jamé. Preh Jamé. Lagu lama tapi baru. Iya. Baru launching beberapa hari. Ya, awai hana VCD, nyoe kana VCD. Kana VCD. Iya. Baik. Sembari kita tunggu. Oh, siap tu, boleh. Lôn tu naya tuan lôn tu. Kiban? Ya, tuan lôn, Baygon tu. Is, ada juga nanti Baygon CS. Ayah tuan. Ada ayah tuan, ya. Baik, sembari menunggu, nyoe hana peue tunggu, hana geujak. Dah preh lé, dah break lé. Kata preh. Ha? Kata jamé dah preh. Tolonglah, Pak. Ya. Tolong, ya, tolong. Yang merasa ureueng agam rak noe, yang merasa ureueng inong rak deh. Oh iya, hai kamu tahu. Ya, tolong. Tolonglah. Bagaimana, Bang? Saya tanya dulu apa bisa saya lanjutkan?